Ua cas pem tas na, kuv mus saib saib YouTube saib lawv yos hav zoov tim Nplog ua si na, ua cas nyob nyob niag ntsej muag XPN ntawd, nws lub account hu ntawd na, muaj ib daim niag video nyuam qhuav tawm under 11 nyob ntawd es description txog Suni na, kuv mus mloog me ntsis na ha. O, niag ntsej muag lub qhov ncauj ntawd ntshe nws ua cas vwm luaj li, haus luam yeeb tso mam txuas ntxiv. Niag ntsej muag XPN no yom, txhais li cas? Xyooj Pov dab tsi? Tus N no ho txhais li cas? Xyooj Pov Nauj no. Koj paub lo lus Nauj no txhais li cas? Lwj. Xyooj Pov Lwj. Ntshe yog li ntawd ntag, kuv kuj tsis paub tab sis hais no. Sawv daws pab muab daim video share, tus txawj ua rau hauv YouTube los muab coj mus upload es tso kiag lub npe uas XPN channel talk show no es kom nkag kiag mus mix nrog nws cov video hauv na. Es thaum nws mus review nws cov es nws thiaj pom daim video no na. Rau qhov nws ntsej muag tuag qias neeg ntawd mas kuv ntseeg tias nws tsis muaj Facebook mus saib. Ntsej muag laus XPN, I know. Koj mloog kom zoo, I hear. Suni Xa no nws ua txhaum koj dab tsi na, niag ntsej muag laus noj taw vwm taw xiam oob qhab, niag ntsej muag mob qhov ncauj vwm. Tos li koj twb tawg tsis tau npua, tawg tsis tau dab tsi, thiaj niaj hnub haus koj niam cov zis thiab noj koj niam cov quav xwb ne. Tos li kuv thiaj pheej hnov hnov lawv koj lub koob lub npe nrov nrov mus rau txoj kev niag Nom Pov tsoob niam no ne yog. Ntsej muag, luag nyob luag na, txhaum koj dab tsi lawm? Es koj cia li yuav tuaj mus cem Suni Xa, cem mus kis rau nws niam nws txiv, tseem cem mus kis rau nws niam niam tib si, tsis txaus tseem cem mus kis rau nws kwv tij tib si, tseem mus kis rau nws zej nws zos, tseem mus kis thoob plaws lub niag zos Minnesota, state Minnesota, Minnesota no ib si na thaub. Fuck is wrong with you, man? She deserve a parade that is better than what just happened. But it's okay. At least it's better than nothing. Kuv ntseeg hais tias she deserve a better parade than that. Tiam sis li cas los kav liam, I'm not gonna go into judge, you know. Koj ces tsuas nrov rau txoj kev tsoob niam nkaus xwb na, ntsej muag Nom Pov mob tes taw vwm qhov ncauj vwm. Tsis yog koj tsoob niam tag koj qhov ncauj cia vwm li koj los yog? Mob tes taw vwm xwb tsis txaus los? Tos li niaj hnub no koj nqos tsis tau mov koj thiaj haus koj niam zis thiab noj koj niam cov quav nkaus xwb, ntsej muag dev. Luag nyob luag koj tuaj mus muab luag cem sab lub dab tsi lawm? Koj mas los muab luag coj mus piv rau nej tej niag qub tub rog quav qau ntawm koj, ua nej cov niag tub rog ntawm koj niam muaj lub tsi na, kuv hais tsis dag lauj. Tej qub tub rog uas coj ncauj tu, coj zoo coj ncaj kuv tsis hais na, kuv tsuas hais txij cov niag qias qias zoo li koj tus ntawm koj na. Nej tej niag qub tub rog ntawm koj muaj quav tsi na? July 4 thiab noj peb caug tej no mas, ntuj, nej cov hlwb no tsoob niam tas hlwb khiav, tsoob niam heev dhau hlwb khiav tsis zoo los cas na? Es mus neeg laus 60 tawm xyoo na, yuav tej hnub qub 1 dollar tim tab laj 1 dollar coj chob puv nkaus tej niag sab niag caj npab no, txhais tsheb niag phiaj ntawm no taug kev mas deeg mob taw vwm thiab ces mus kev tseem ib deeg no ib deeg no thiab mas niam no thiab. Tsis txaj muag tsis xu siab cas koj niag ntsej muag laus qis neeg ko na, es koj tuaj muab luag cem sab luaj lawm. Nej tej thab ham quav qau ntawm nej yeej tsis muaj lub dab tsi na. Tsis khe na, nej tiam tuag tag na, tsis muaj siab na, muab nej tej no quav qau koj tuag nrog nej mus mas yog. Pheej coj los hais rau peb cov hluas peb tej me nyuam nim no ua tsi lawm ha? Luag ua zoo lawm kuj tsuas muaj txhawb xwb puas yog mas? Txawm niam thiab txiv lub neej yuav zoo li cas los twb tau me nyuam zoo ne, me nyuam twb txim txiaj ne, twb mus nqa tau lub kib kub los rau peb ne. Zoo ib yam li kuab rog uas Meskas twb tua tsis yeej na, es peb mus pab tua yeej nqa tau lub kib kub txeeb tau lub teb lub chaw rau Meskas ne. Ntsej muag tuag na ko, thaum ub nej ua rog tim Nplog na, Meskas tuaj na, es nej mus pab Meskas tua rog na, nej tua puas yeej? Nej twb tua tsis yeej ne. Meskas thim tas. Nej cov ntsej muag ko tsis muaj qhov zeb nkaus nej. Cas pes vim muaj peb na, me tub me nyuam peb tsis paub lub txog nej tej kas muag Meskas hlub, Meskas thiaj cia tuaj txog teb chaws Meskas no. Ces qhov ntawd ces zoo nkaus ib yam li Meskas mus tua rog es tua tsis yeej es peb Hmoob mus pab, mus pab yeej lub teb lub chaw, yeej kuab rog es nqa tau lub kib kub los na. Nrov npaum no lauj, deeg ti nkaus ntuj lauj. Koj niag ntsej muag qias neeg sob txhiaj, koj huam tsoob niam na koj. Thaub, koj txhob tuaj tshwm pem Minnesota no yawg. Kuv ntseeg tias cov Hmoob California tsis muaj tus qias zoo li koj thiab na. Kuv xav tias koj tau zoo nyob hauv tsev tsoob niam, kuv xav tias koj tuag twb ywm hauv tsev. Koj tus ntsej muag koj mob mob taw vwm tes vwm, mob qhov ncauj vwm, koj noj twb tsis tau dab tsi, koj tsuas yog haus koj niam cov zis thiab koj noj koj niam cov quav xwb ces kuv xav tias koj tuag hauv tsev twb ywm xwb, txhob tawm qhov twg kiag tsam ib pliag ces koj txoj kev tes taw vwm qhov ncauj vwm no koj raug lawv kho lawm. Yog txhob tuaj pem Minnesota tsam ib pliag ces tsis ntsib ib tug los yuav ntsib ib tug ces koj raug lawv kho koj cov tes taw qhov ncauj vwm no koj yog. Luag ua txhaum koj dab tsi koj yuav mus cem luag mus txog luag niam luag txiv, cog txog luag niam tais, mus txog luag kwv tij, txog luag zej luag zos luag state tib si no. Ha, muab compare nej tej tub rog, nej tej quav qau tub rog ntawm koj niam mus compare piv tau Xus Nis Xas ib qho quav dev na. Luag yog ntsuag kub na, luag yog me nyuam ntsuag nyiaj ntsuag kub na, ntsej muag qias neeg ntawm koj. Yog tias Xus Nis Xas yog Hmoob Xyooj kuv ntseeg koj tsis hais li koj thiab tiag. Tiam sis nws yog Hmoob xeem dab tsi los nws yog me nyuam Hmoob na. Koj tus niag ntsej muag laus na, koj laus ncaj laus ncees na, tsis yog neeg koj na, tus tsis yog neeg niaj hnub nyob tsev tsoob niam, tsoob ua niaj hnub noj nyiaj exercise, noj nyiaj xeem qhab mob tes taw vwm xwb, twb mus tsis tau qhov twg kiag, niaj hnub tsoob niam xwb, tsoob niam chim no, tsoob niam tag ces qhov ncauj vwm no ces tseem tuaj vwm no thiab ntsej muag. Koj tuag ncaj tuag ncees na, koj hais txog tias ntshe tseem tsib rau xya yim xyoo tom ntej no xyov puas laib daim niag dab tsi li ntawd uas koj hais. Ntsej muag luag tsis nij tej ko na. Tam sim no luag twb millionaire. Es koj mus hais koj tej niag quav qau piv tsis tau nej tej me tub me nyuam, koj tej me tub me nyuam ne txog twg? Ha, txawm koj tej me nyuam yuav tau MBA, all this shit los txog twg? Es yuav mus hais luag tias luag rau xyoo yim xyoo tom ntej no xyov puas tau daim niag MBA. Luag tsis nij MBA na, luag twb millionaire tam sim no na thaub. Koj niag ntsej muag qias neeg tsoob niam, niaj hnub nyob tsev noj nyiaj taw vwm tes vwm tsoob niam, tsoob niam tas ces noj niam quav niam zis tas ces qhov ncauj vwm li ko tuaj xwb thaub. Koj txhob tuaj pem Minnesota na. Koj paub no yog dab tsi? Lov kau hniav, rho kau hniav tu zus koj paub. Koj niag ntsej muag qias neeg sob txhiaj na, koj tuag mus saib. Fuck you. Koj txhob tuaj tshwm Minnesota thaub. That's all I gotta say, man. Koj cov me nyuam los, man, stay away from that motherfucker old ass, man. You know what? He a fucking bitch. I hate it, man. Muab hais los niag ntsej muag qias neeg Nom Pov Xyooj na, koj tsis yog Hmoob na, koj tus niag tsov tom pob thawj mos xaws na koj na. Tsov tom niag ntsej muag tsov tom puab yib na koj, get the fuck up out of here, man. Don't ever show your face in Minnesota, bitch. Fuck. Ib tug ntxhais no luag khwv luag tsoo hnyav npaum ntawd na, luag lub moo deeg ti nkaus ntuj na, koj niag ntsej muag koj lub moo deeg tsoob niam nkaus xwb na. Fuck. Tsam pheej tuaj tham, get the fuck up out of here, you little bitch.